Welcome to apuna new video. Aji moi ekta football order diso sa pai. Etu moi ekta unboxing kori apuna khan dekhai dim ki ki ahe. First te etu ami khuli lobo lagibo. Tarpisot ami etu sabo lagibo. First te etu pai ekta pump. Etu ekta pump ase. Enaka mari lage. Aru etu ekta nozzle ekta ase etu. Etu lagai kene enaka pump tu maribo lage. Etia moi apuna football tu dekhai diyo. Apuna khan sabo etu football tu. Etia moi etu pump mari kene apuna khan dekhai diyo. Apuna khan sabo moi etu pump lagai ase yate. To etia apuna khan sabo moi etu pump lagai dibo. Etia moi apuna khan etu mari dekhao. Etia moi trick dekhao apuna khan sabo. Apuna khan sabo. To etia apuna khan sabo football tu. Etia moi video tu end koribo. Apuna khan like, subscribe aru YouTube t bahut video share kori dibo aru mok comment tu koribo. Tetia ke bye bye.